хӀакъ. Гьанже бихьинаца цӀунизе кколеб, гьаб цӀакъ нилъеца кӀватӀизе ккараб буго. Гьев вукӀине ккола берцинаб тӀабигӀаталдалъун гъойгун цадахъ. Ай, гъолдасан зарал нахъ чӀвазе ккола. Гьанже гъой мисалалъе дой ягӀни йигуна, нижи тайун, дой ине йигун эбелалъухъе, вала горен мунго, такси ахӀен абичӀун, машина Аллагьас ризкъилъун кьун бугеб мехалъ, гъойги ячун, машинала гъойги рекӀинавун ине кколила. ЛъикӀаб ахлакъал, лъикӀаб гӀамал бихьизабизе кколила гъойгун цадахъ. Цинги нужер бищун лъикӀалин абун буго аварагас хӀадисалда: «خياركم خياركم لنسائهم». Нужер бищун лъикӀал ругила нужер руччабазе лъикӀал. Гьелдасан бихьараб кӀиабилеб буго гьаб, гьелдасан бихьараб зарал баччи буго. Цо кинаб бугонаниги заралха, гъой гӀадамил калбагъучӀас нижера кӀичӀарай гӀадан йигелъулаха, гъоб тӀубан битӀизаби кӀоларило. Гъолдасан бихьараб гӀисинбитӀунаб жо нилъеца раччизе кколила. Гъоб битӀизаби лъугьани бекун бачӀунило. Цинги гъойгун цадахъ махсара-хочӀал рукӀине руго, кидаго цинги цо бурбуризеги гьавун, цинги бахун рукӀине бегьуларо. Цин кутакал какаб жо шаргӀалъ цин бахун рукӀин. Даже жиндиего къварилъи бугонанигицин, Аллагьасде гъоб къварилъиги тӀамун, жинди къварилъи гьечӀеб хӀал бихьизабизе кколев чияс. Кидаго гьимун, кидаго хьимун рукӀине кколев. Цогиги буго ункъабилеб, гъов вукӀине бегьуларо, цинги гъаюрлъун. Гъаюр руго, чӀужугӀаданалда цониги цо къабихӀаб жо чӀужугӀадан лъабун бихьанани, бихьичӀо холеги гьабун чи. Расги баккун, цинги расги бущун къватӀи чӀужугӀадан ине йигунани, бихьичӀо холеги гьабун тей. Цинги баккизе бегьулареб, шаргӀалъ баккизе хӀарамаб гураб баккун ине йигунани, гъобги бихьичӀогун, бихьичӀо холе гьабун тей. Щуабилеб буго, гъолъие кьезе ккола гъос нафакъа. Гъолъие гӀолеб гӀанасеб къадар, ай гӀадат битӀараб, гъой гӀадал руччабазе кигӀанасеб кьолеб, гьагъадгӀанасеб къадар гъос чӀезабизе ккола. Цинги гьеб гьединан гьес кьураб нафакъацин Аллагьас гьесие гьабун буго садакъалъун. Аварагас хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها فهي له صدقة». Гьеб гьесие садакъалъун рикӀкӀунеб буго. Жиндирго рокъоеги чӀужуялъе кьолеб жогицинха садакъалъун рикӀкӀунеб буго. Гьединан хирияб жо буго чӀужуялъе кьолеб нафакъа, чӀужуялъе кьолеб гьабулеб лъикӀлъи, хайрат. Цинги гьединго гьелде малъизе кколеб буго гьес диналъул ишал, как-ал, цинги иманалъул, исламалъул арканал, кинабго гьеб лъазабизе кколеб буго росас гъолда. Гьанже гьабги бугоха, жакъа замана цо-цо лъугьуна бихьинал кӀиабилей чӀужуячин кколел, лъабабилей чӀужуячин кколел абун. Рокъо жиндир чӀужуги тун, хӀакъ дила, цинги я ретӀине гурого, я кваназе гурого берцинан, гъолъул хӀакъи тӀубачӀого, гьас цинги кӀиабилей чӀужуячин кколел буго. Гъоб битӀараб жо, вацал. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من كان له امرأتان فمال إلى أحدهما دون الأخرى جاء يوم القيامة وأحد شقيه مائل». Гьев вачӀун вугила нилъер къиямасеб къоялъ кӀиго чӀужу бугев чиха. Цояй чӀужуялде вуссун гъов чӀанани, цогидайги жибго тун. Цояб рахъалги давун, цояб рахъалги гьетӀун гьадинан вачӀун вугила метер къиямасеб къоялъ. Гьай, гъолъул магӀна буго гъов, хӀакъ тӀубачӀев, Аллагьас тӀад лъураб хӀакъ, чӀужугӀаданалъул тӀад лъураб хӀакъ тӀубачӀев чи вукӀин лъаялъе гӀаламат. Кутакал хӀинкъизе ккараб жо буго, диналъул вацал. Цинги бокьа-бокьа рачун жо рукӀунаро кӀиабилей, лъабабилей, ункъабилей руччаби. Рачун рес бугев чияс, кинабниги рахъал тӀубан бажарулев чияс. Цинги гъоб кӀиабилей чӀужуги ячун тӀоцебесеб биххизаби, гьеб битӀун гьечӀоха. Къуръаналъ жинда гьедин абулеб буго. Нужецайила цо чӀужу ячейила, кӀиго чӀужу ячейила, лъабго, ункъо щвезегӀан ячейила, гьедин ячин кӀолечӀунани, нужеда бащдаб лъаб бажарулеб гьечӀунани, فواحدة, цо ячейилан. Гьале гьал руго, диналъул вацалги, нилъеца цӀунизе кколел хӀукъукъал, гьанже ахирисеб буго. Гъолдехун рокьи, гъолдехун гъой кӀодо гьайи, гьелда тӀадчӀей гьаби. Цинги гьаниб абулеб буго, тӀехьалъ хъвалеб буго: «فما أكرم المرأة إلا كريم». Ай, чияс жиндирго чӀужугӀадан кӀодо гьайичӀила, хира гьайичӀила хирияс гурого. ЧӀежинал вацал. Жиндир чӀужу кӀодо гьайичӀила цониги чияс, гъо жо хирияв вукӀун гурого. Гьелъ гьедин кӀвар бугел гьал хӀукъукъал руго, нилъеда лъазе ккола гьал, диналъ яцаздаги, цинги диналъ вацаздаги. Гьал хӀукъукъал нилъеца цӀунанани, нилъер хъизан тухум букӀун баракат бугеб, цӀуничӀунани нилъеда гьоркьоб кӀалги ккола, нилъ риххула, нилъ риххи цохӀо нилъеда бухьараб жо гурохъо, цогидаз бицана, гьагъаб жо буго гъоб килищ бихьизабураб гӀадинан. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинан килищ килищал жаниб лъугьинарун гьадин бугел муъминчиясул мисал. Гьанже гьаб цо тухум загӀиплъараб мехалъ, гьалъ киб кьолев? Гьадин кьун, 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 гъоб биххиялда ккола. Гъоб непосредственно МухӀаммад аварагасул умматалъ нилъ ругелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца гъоб тухум нилъерго хъизан биххизаби, гьеб буго МухӀаммад аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам умматалда гьоркьор гьитӀинабго раскол ккезабиялъе сабаблъун ккей. Гьелдаса цӀунизе ккола, диналъул вацалги, диналъул вацалги. ГӀисинаб къин жо цоцазда бихьараб жо бахчизе ккола, цинги хӀалкӀараб куцалъ нилъеда Аллагьас тӀад лъурал хӀукъукъал, нилъер тӀад, нилъехъ аманат гьабун лъурал лъимал мурадалде щвезе битӀараб нухда тӀоритӀизе гъола тӀад хӀалтӀизе ккола. Гьединан бицараб гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги хадуб киназего Аллагьас.